Longle phelang alam ke thenailo. Athema longle ke kam kelo. Aphrang ko-an ma kedo laso atengsi dolo. Borjan ahavar along solar project amen pen chiri 18,000 alongle nangchipu ajok Men Tisso lapen rong throksi arat atum longle pithekthe. Lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo pini niphai 26 arni adap porphai 11 apor Men Tisso arong asar ahem along Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, Karbi Anglong Autonomous Council Revenue Department, ARO Diphu Circle, Mandal APDCL, Joint Secretary Karbi Anglong Autonomous Council Revenue, Karbi Anglong Autonomous Council Secretary atum pen solar project kebiji along longle aputhak kachingki kachethan amei padopon. Sonsi Borjan constituency arlo alongsi bangso solar project nangkebiji aphan sorkar pen adim jongpondetlo. Labangso along Men Tisso arong arat atum solar project along longle chet ta kejoi pen pekpon thekthe pusi rong arat atum pen lamthe chepaklangpo. Athe labangso alongle ke NC area puvoiphit seta hako pen iphi iphu pen akai pen sai chotiki choklem adim. Lapen labangso alongle pensi kai ahemtun kachepangreng-iklo. Non labangso alongle si non ason ahapre hapre longle keparlo-etji ke nelitum arong arat alongle akejoi pen pek thekthelo. Jongsi pivek nangji pulote land compensation nangpi nangji pusi rong arat atum kehang pado. Lasi bangso solar project alongle aputhak pinang an chingki chethan ponlo. Sitame alam kachingki abang pame thekthesi mei pajutkoklo. Labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Tensing Rongpi, Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Sarim Taro, VDC Chairman Sonaram Singnar, APDCL CEO atum pen danglok Mondol Revenue Department, SDB lapen rong throksi arong asar atum chetongdun. Hanjanglangso pen pherangke Bisnu Lekthe pen nangkelo birta. Kali last nang patta kave long nangpo buka malan pen. Patta dun kave long nangpo. BJP ya lama me, rat alam ke, rat alam ke. BJP ya din kali lagi. Hai ni pulote sorkar pen le patirek na. Oh. Lahai rubber rong ke papi na. Thik lo, sir. Lalu he. Laso apotsi ko-ansi lakon chenai ma pu lasi nelitum pini ke bang mangke lasi. Amondol SK pen chenglok la, yo pula map ke selam abang. Rupiah sama wan lap lo. Lasi mo het pulo mati nangtum, ko-ansi kepek nai ma pu abangke lapu, Mondol pu Rongpi asangho lo, lapu la map sima Rongpi asangho nangtum, japo non, la-an ke nangtekang nangpo mo het, nangli ne kemani kejong kang do mati ha. Laso atovar pen nangpu laso nangthaksi, po nangtum japo non, nelitum nangdun melo. Pusi Mondol dopo, rong asar lo, SGB lo, ba nangtum rong asar ta chidun. Turji don jeng to jeng ni pute la kala tumi hang dunoi. Lasi la-an ke nangtekang nangpo pute alang ya ko map sima thuli. Laso map semar thulipo ako nelitum ako council ako CM angbong pon thulipo. Mo halaso ahut abangke ako pu SGB lo rong sa pang nahang thulipo. Halaso angbong pen pu BS aho bak mane nangtum, nangli kopi aho ne. Terang saho. To nangtum ta nangdun thu te lam pu rong asar atum neli thu the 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 bai pe nangtum phone dun ta. Rong asar alar nangtum nangji lo chok lo mati. Nangji dun hadak. Nangji dun lo chok te kachikoi kri alam heavy. CM ta Karbi atum aphansi ekdom ber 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 si ber. Along le bilang thiji pu CM ta. Ani hang helo. Neli dak nangtum nang pati pon neli hang he ong lo. Apotsi laso abangke itum mane kachibhong neli pen nangchibhong nai, CM nangchibhong nai pu alam the.